Avannaani qulimiuulli Bell 212-ip sapaatip akunneri marlunngorpai teknikkikkut akornuteqarluni. Angalaniallu 100 sinnerlugit maanna eqqugaaqqapput, taakkua ilagaat Dorthe Fleischer Lyberth ernuttaminut tikeraarniaraluartoq. Qiasunngunaannarporluunniit. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qimmerpassuit nappaammik toqqutigineqarsinnaasumik eqqorneqariaannaapput, akiuussutissammi amigaatigineqarput. Qeqertamilu qimmit qimuttut maannamut 40 napparsimallutik toqoreerput. Qaasuitsup Kommuniani qimmit katillugit 12.000-it missaanniit nalunaarsorneqarsimapput, illoqarfinni arfineq-pingasuni nunaqarfinni 31-ni qimminut akiuussutissaqanngilaq. Qimminut akiuussutissanik naammattunik peqartannginnera qangali nilliaatigineqartarsimagaluartoq Qimussertartut Kattuffiannit oqaatigineqarpoq. Taamaattoq Qaasuitsup Kommunianiit qisuariartoqartarsimanngilaq. Qimminut akiuussutissanik peqartannginnera qangali ajornartorsiutaasimasoq. Eqqoriasaqattaaginnarnianngilagut. Qangalili nilliaatigineqartarsimagaluartoq Qimussertartut Kattuffiannit oqaatigineqarpoq. Taamaattoq Qaasuitsup Kommunianit qisuariartoqartarsimanngilaq. 2011-imili aamma tassami taanna sioqqullugulu ajornartorsiut takusarparput, taamaattumik oqaannartoqarsinnaanngilaq, uuma nakorsaqannginnera taanna massakkut utoqqatsissutissaanngilaq, ersiinnarpoq tassani ataqatigiissinneqanngitsoq taassuma tungaa. Qeqertami qimmit 40 napparsimallutik toqunerat ajunaarnersuartut Qimussertartut Kattuffianni siulittaasup oqaatigereerpaa. Nunaqarfiit 31 illoqarfiillu arfineq-pingasut qimminut akiuussutissanik piareersimasuutitaqannginnerat akuersaarneqarsinnaanngitsutut nalilerneqarpoq. Qimmit ataasiinnannguullugu toqunissaa uagutsinnut annernartuuvoq Qimussertartunut, taamaattumik tassa akuersaarneqarsinnaanngilluinnarpoq nunaqarfiit taama amerlatigisut illoqarfiillu sillimatigineq tigoriarnerat soqannginnera, taanna akuerineqarsinnaanngilluinnarpoq, aamma isumaqarpunga arlaatigut kinguneqartinneqartariaqartoq. Ajornartorsiut pillugu oqartussanut kinguneqanngitsumik apuussisoqartarsimagaluarpoq. Tamannalu Qimussertartut Kattuffiannit qatsunneqarpoq. Soqutigineqanngitsutut imaluunniit suisupagineqartutut misiginarpoq, taamatut susassaqartuninngaanniit soqutigineqanngitsigaluni misigisarneq, ilaasortatta atugarivaat. Malilerusaaginnarlutik. Pinasuartumillu aaqqiisoqarnissaa aammaarluni sukataarutigineqaqqittussanngorpoq. Susassaqartut taakkua aammaarluta sammittaqqissuagut, kommuni, aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisoqarfik, tassaniimammi uumasut nakorsaqarnerat ingerlatitaanerat, taamaammat tassa taakkua maannamut annertuut isigamik naassammereraluaqalutigut sammeqqittariaqarpagut. Qimmiutillit pisumut attortissimasut annilaangasullu kattuffiup oqaatigaa. Tutsiuttut amerlapput tassani pingaartumik Ilulissani aamma sapaatiummat qimmit sisamat Ilulissanukaarneqarsimapput Qeqertaminngaanniit, tamakku eqqarsaatigalugit toqqissisimananngilaq. Qaasuitsup Kommuniani borgmesteri toqqaannartumik Skype-ikkut maanna attaveqarfigaarput. Ole Dorph, tassa ilanngutassiami tusarparput, tassa 2011-mili pisoq ukua akiuussutissanut tunngasut ajornartorsiutaasimasut nilliaatigineqartarsimasut. Sooruna qangali qisuariarsimanngilasi? Uanga siusinnerusukkut pisarsimasut ilisimasaqarfiginngilakka. Kisianni nalunngisara unaavoq, qimmit nappaataat pingasoqiusat, tassa perlerorneq, taavalu paarerussi, taavalu pingajuattut qimmit nappaataat angerlartoq. Taakkununnga akiuussutissanik qimmit kaporneqarnerat Qaasuitsup Kommuniani ataavartumik ingerlavoq. Aamma decembarimi 2015 naammattunik akiuussutissanik nappaatigut tamakkununnga pingasunut qinusoqarsimavoq Danmarkimut, Nuummi uumasunik nakorsaqarfik suleqatigalugu, aqqutigalugulu. Taakku aamma akiuussutissat inniminnerneqartut tamarmik tikissimapput maanga Ilulissanut. Taava tamatuma kingornatigut uumasut nakorsaat napparsimalerpoq sivisuumik sulinngiffeqarluni. Uffalu taakku nakorsaatit uagut atorfissaqartigut. Ullumimut tikillugu taakku nakorsaatit Pissarsiarisinnaannginnatsigit allatut ajornartumik allamik, allanik massakkut qinuugut taakkulu ullut qassikkattannguit qaangiuppata tikissinnaanissaat naatsorsuutigaarput maani illoqarfimmut tassanngaanniit avammut nassuussuunneqassaaq. Ole Dorph, utoqqatserpunga. Qimmeqarfiit 39 eqqugaaqqapput. Annilaangasoqarpoq. Pinartumik aatsaat pisoqavimmat qisuariarpusi. Sutigununa kukkussuteqarsimasusi? Naluara massakkut piffissaanersoq kikkut qanoq iliuuseqarsimanersut eqqartussallugit. Massakkut ajornartorsiuterput unaavoq, akiuutissat uani pineqartut atugassavut maani illoqarfimmiipput, uumasut nakorsaat napparsimavoq, aallarsimavoq, illoqarfimmi maani kinaluunniit allat matuersaateqanngilaq. Taamaattumik akiuutissanik allanik massakkut piniarpugut taakkualu tikinniariarpata illoqarfinnut nunaqarfinnullu nassuussuunneqassapput sukkanerpaamik. Massakkut ukiuuvoq aamma aqqutit massakkut nalunngilarput qanoq erloqinartigisut. Tassa taamaakkaluarpoq tassa arajutsisoqarsimavoq. Aatsaat tassami, massakkut qisuariarassi arajutsisimavusi. Arajutsisoqarsimassooq, aap, taamaassinnaavoq, kisianni uagut kommunip tungaaninngaanniit imaat uumasunik qimmit nappaataat akiuutissanik inniminniisimavugut, taakku tikipput, taava aamma taakkualu tikeernerat kingorna tiguneqarsinnaannginnerat pissutigalugu ajornartorsiutigineqartoq. Ja. Ataavartumik nassiussuunnissaa. Ole Dorph, kisianni una naggataatigut, tassa massakkut pisoqanngippat suli ajornerusumik kinguneqartoqarsinnaavoq, qimmiutillit qanoq neriorsorsinnaavisigit? Soorunami massakkut qimmiutillit qimmit nappaalanerata aallartinnerat kingornatigut qimmiutillit taavalu kommuni qimmilerisut ataqatigiittariaqarput, taavalu qimmit nappaataat qimmimut sunniutileraangat ilisarnaatit assigiinngitsut takkuttarput. Taava pisoqaleraangat pinngitsoornani kommunip qimmit oqarasuaa saaffiginnittassapput. Taavalu qimmit, ja, immikkut inissillugit. Ole Dorph, qujanaq maanngaanniit toqqaannartumik attavigisinnaagatsigit. Qujanaq. Suiaqatigiinnoortut aprilip aallaqqaataaniit oqaluffimmi katissinnaanngussapput. Taamaattorpalasi katitsitsiumanngitsoq pinngitsaalineqarsinnaanngilaq, taamaattoqassappallu provsti biskoppilu attavigalugit aaqqiisoqartassasoq biskop Soffiannguaq Petersen oqarpoq. Palasi illoqarfimmini atuuffimmini assersuutigalugu suiaqatigiinnoortunut katitsitsiumanngippat palasimik allamik tikisitsisoqartassaaq. Tusakkakka naapertorlugit katitsitsisoqarusuppoq, biskoppi oqarpoq. Katitsitsinermi upperisami ileqqorisat, tassa ritualit tulluussarlugillu oqaatsit allat atorneqartassapput allanngortinneqarlutillu. Futsalimik, tassa illup iluani isikkamik arsallutik Kalaallit Nunanut allanut unammisartui ikinngutigiittut Tjekkiamiunut ippassaq unammigamik 6-0-imik ajorsarput. Tjekkiamiut arfinilinnik isertitaqartut kalaallit isertitaqanngitsoorput. Ullup aappassaani kalaallit Tjekkiamiullu unnummut aamma unammissapput. Unamminerlu nittartakkakkut live sportstv.cz-ikkut isiginnaarneqarsinnaassaaq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Avannaani silaannakkut angalaniat hunnorujut sinnillit ingerlariaqqinnaveeqqapput. Bell 212 januaarip 13-ianiilli, tassa sapaatip akunneri marlunngorpai teknikkikkut akornuteqarluni. Uummannap sulluani ingerlariaqqinnaveeqqasut 44 Qaarsuarsunniit Ilulissanut uterlugulu 70 aamma eqqugaaqqapput. Ingerlariaqqinnaveeqqasut ilagaat Dorthe Fleischer Lyberth ernutaminik inuuissiortooriaraluartoq. Illorsuarnut sapaatip akunnerata siuliani pingasunngornermi apuussimasussaagaluarput. Sulili Dorthe Ujalu Vittus Uummannamiit ingerlariaqqinnaveeqqapput. Qiasunngunaannarporluunniit. Tassami ila ernutannguarigatsigu ukiorlu ataaseq sinnerlugu najornikuunagu takorusunnermi aamma. Ernutaraarput aqagu inuuissiussaaq. Ataasinngorpallu Dorthe Fleischer-Lyberth Uialu Sisimiunut utertussaapput. Taavalu ilaa billetsit maanga tungaanut uigalu 23.977 kronerpugut. Taakku uuri atorpagut, ernutannguarput najorusullugu ullut aqqanillit. Ullut aqqanillit Illorsuarniittussaagaluarattami. Kisimiinngillalli angalaniammi 114-init eqqugaaqqapput. Tassa ajoraluartumik Uummannap sulluaniittut nunaqarfiit tamarmik eqqugaaqqapput. Qulimiguullip suluusaata motorianiit nukimmik ingerlatsisartup akornuteqarnera matumani ajornartorsiutaasoq aaqqinniarsarineqarpoq. Kinguartissat assigisaallu assartoqattaarpagut inuit helikopterini imaat sulisut aamma imaat taagunngarteqattaarlugillu imaat suna tamaat tikillugu aaqqinniarsarivarput. Sunali pissutigalugu Bell 212 akornuteqalersimanersoq suli paasineqanngilaq. Vi kender jo problemet, men vi kender ikke årsaken endnu. Ajornartorsiut nalunngilarput, sunali pissutaalluni akornuteqalersimanersoq suli naluarput. Sunarpiarli pillugu akornuteqalersimanersoq paasitinnagu qaqugu aaqqinneqarsinnaanersoq maannamut oqaatigiunnaarpoq. Qulimiguulik alla Qeqertarsuup Tunuani angallassisartoq maanna isumalluutigineqarallarpoq. Una ajoqut nalunarnikuugami qanoq sukkatigisumik aaqqinneqarsinnaanersoq, taava helikopteri sinneri aamma atorneqarlutik. Taamaattumik ajornartorsiummik ila nuussinerussagami helikopterimik taagunngartitsissagaanni taavaniiginnartussamik. Taava sinerissinneraniit arlaat aamma allat eqqugaassagami. Pissutsillu akueriuminaatsinneqarput. Sila ajorsimappat akueriuminarnerussagaluarpoq. Kisianni teknikki pissutaalluni tikissinnaajunnaaqatta taannartaa nuanniitsorujussuuvoq. Angalanermi teknikkertoqartillugu aningaasat utertinneqarnissaannut qinnuteqartoqarsinnaasoq Air Greenlandimiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Taamaattoq nunaqarfiliartussat ilaat neriuuteqalaarsinnaaleruunarput aqagumi illorsuit ikerisallu angallavigineqarnissaat Air Greenlandip nittartagaani allaqqavoq. Tekst-TV-kkut aamma angalanissat takuneqarsinnaapput. Timmisartortitseqatigiiffiup siorna timmisartuussinngitsoortariaqalersimasup Greenland Expressip piginnittua Gert Brask nutaamik timmisartortitseqatigiiffimmik pilersitsivoq. Timmisartortitseqatigiiffik Sky Greenland ApS-imik taaguuserneqarpoq. Gert Braskip uppernarsarpaa Hollandimiut timmisartortitseqatigiiffiat akiliisinnaajunnaariaannaasoq Denim Air pisiarisimallugu. Ataatsimeeqattaarnerillu massakkut ingerlammata pilersaarutit timmisartuussisarnissanullu pilersaarutit annertunerusumik oqaaseqarfigisinnaanagit Qanoruumut oqarpoq. Gert Braskip siorna timmisartortitseqatigiiffittaagalua Greenland Express taamaalilluni timmisartortitseqatigiiffimmik nutaamik taarserneqartussanngorpoq. Meeqqat sumiginnakkat kommunimit ikiorserneqarsimanngitsut siornali oqallisigineqalerput. Kommunit pisussaaffitsik naammassissagaat Naalakkersuisunit maanna eqqanaarniarneqartussanngorpoq. Naalakkersuisunut ilaasortaq Martha Lund Olsen neriorsuivoq kommunit meeqqanut tunngatillugu suliaat nakkutiginerulissallugit, allannguinerlu meeqqaniit malugineqalissasoq neriorsuutigineqarpoq. Neriuppunga meeqqat immikkut iliuuseqarfigineqarnissaminnik pisariaqartitsisut ikiorserneqarsimassasut tamarmik aappaagu. Ukua iliuusigisagut nutaat aallaavigalugit. Nunat sinianut politikkikkut sukaterutissat oqallisaaqisut. Sivisuumik oqallittoqareernerata kingorna ullumikkut Folketingimit akuersissutigineqarput. Tamassuma ilaatigut malitsigissavaa qimaasunit 10.000 koruunit sinnerlugit nalilinnik pigisaqarunik nassattaqarunilluunniit arsaarinninnermik kinguneqarsinnaalersoq. Pigisanulli namminermut naleqartut tamanna atuutinngilaq. Maleruagassat nutaat aamma malitsigisaannik meeqqat angajoqqaaminnit Danmarkimut aaneqassagunik ukiuni pingasuni utaqqeqqaartalissapput. Partiit talerperliit aamma Socialdemokratit siunnersuut taperserpaat. Nunap siniani katersuiffik ippassaq sulisumik toqutsiffiusoq Sverigep statsministeriata Stefan Löfven ullumi pulaarpaa. Ippassaq ullaaralaakkut najugaqartup 15-inik ukiullip sulisoq 22-nik ukiulik savimmik kapillugu toquppaa. Sulisoq arnaq taanna katersuiffimmik kisimiitillugu tamanna pivoq. Sulisunut katersuiffik Göteborgip eqqaaniittoq meeqqanik inuusuttunillu ingiarteqaratik qimaasunik katersuuffiuvoq. Det är en ung kvinna som gör ett fantastiskt arbete i Arnaq sulisuusoq sulilluartuuvoq. Atugarissaarnermullu tunngasunik pingaaruteqarluinnartunik suliaqartuulluni. Suliffigisamini inuk toqqissimasumik navianartorsiortinneqaranilu sulisinnaasariaqarpoq. Familj, vänner, anhöriga, men också arbetskamraterna. Qamutit, ulut, taalutat allallu kalaallit sakkutoqaat Qaanaarmiuaqqat atuartut sapaatip akunnerata siuliani unnuk kulturisiornissamut takutitassaminni ulapputtut takusaqarfigilaariartigit. Uanga qamusioq. Kisianni sanavoq. Sumut atugassaq? Atortussaq. Nappasassat, una ammalortunngortinniaruk. Uloq. Qapiarluni immaqa assiliaqillugu. Kiap pissaa? Anaanama. Assigiinngitsorpaalunnik suliaqartoq. Massakkut uku ikiulaarallarpakka taava taavi ikiulaassavara aamma, suli meeraagami taanna iluamik pisinnaannapussaaq ukua, iluarsaatissavagut. Qamutaq. Kiap pissaa? Uanga. Sumut atorneqartarami? Puisinut. Suli naammassigaanni. Aa, suna amigaatigiva? Naparialerpoq. Taava uaniittulertussaannguatsiarpoq taava naammassissaaq. Alutornavipput. Uani kanalimi silassaq saqqummiunneqareerpat sinerissamiit aallakaatitsisoqassaaq. Nutaarsiassaatigut taakkuupput, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.